Tombak. Dian. Dian. Dan Dian. Dian. Dan Dian. Orang-orang tukang bali Dian tu. Aku asli tukang. Lain tinggi lah. Ah, sisi kacau tu, ah, bang. Oh, sisi kacau. Mau ada. Caranya wah sisi kacau tu ada. Ada cari petang tak sabar lah. Ah, kau tongkong ya, satu, tujuh. Awak samo awak, kalau satu juta 200 lagi ah, kalau ado iti. Iyo, kalau iyolah, iti. Iyo, kau pangah dia tu. Eh, lain urang punyo, eh. Nyo bidang, ah, so, oh, palak seno. Oh, palak seno. Oh, duluan doa ciek je, Pak, eh. Iyo, patang, anak cucu kalau patang bagabuang, eh, kan. Kau lain lo, kau, eh, kau lain lo, kau, eh, kau lain lo, kan. Oh, lain. Nak mah digabuang se lah, je kan. Digabuang lah. Eh, kalau awak samo. Siko panuah hanjang cek mah. Siko panuah hanjang cek mah. Manambah. Eh, manambah. Malah tu 35. Ah, tu lah. Mas. Ado lo patang dah surang lah mangaja pulang. Honda MX mangaja tu duo kali kencong awak adonyo, eh. Ado potong, eh. Ah, baliak. Bali Rian, eh, paknyo. Kalau cocok harago, kalau rancak lai si Rian. Caliak lu. Oh, dikejar je. Siko Dian, eh? Siko Dian, eh. Udah Dian, eh, itu 20 buah kadang ini. Tapi Dian ni ndak ado nan datang. Ndak ado nan induak lah. Paling kadang buah. Oh, paling datang. Oh, 5.000, 6.000 je. Iya. Ado lah 20 buah tu, 50 buah sih. 50 dia jadi, eh. Bali cocok, ah, dibawa, tapi kalau indak, ya, jual sama lain. Kerja masih? Indak, indak. Oh, pas. Oh, pulang. Oh, agak pulang. Berarti tahu lah, saudara, kenal lah, indak? Oh, agak-agak je dia ni. Jadi, ya, kerja agak kini lah. Dia ke soko dia apa? Agak pulang. Urang lah magak ai gini nya. Eh, kalau musim Dian tu, kerja urang lain Dian lah. Cuma agak-agak ai. Amak, eh, kuih kalau itu. Utang lah, gigi, utang lah, utang tu. Jadi duit kah? Jadi duit kah? Oh. Kurang. Wah, elok. FT ya, weh, ya. Kau pelaris kah? Pelaris. Tutong mau urang beli kah? Kau pergi duo mau ya? Kau lah pelaris kau. Kau pribadi kau lah. Ah, kau lain long kau, kau nan hari kini kan, kau patang kau lah, lah lunas. Atur lah. Nah, ini dia gonggok. Kau nama kan? Kau nama kan? Ha. Dia kena naik, dia tak. Dia makan bang, ah. Tahu dia lo. Dia tahu lo. Oh, dia lo. Iyo, tu lain lo, lain lo kan. Lain lo padang dak? Ah, itulah, ah, itu iyo. Dah senyum lo. Dah senyum lo. Kalau kau kan lah sese, wah. Ada dah. Apa? Apa, kau padang dia lah. Bal lo. Ah, dia Jimmy dah lah, dah. Dah. Tu bareh. Ah, iyo. Ado tambah tigo leh, Mak. Dan super, eh. Ah, nan lalok makan nan jago. Ah, ado tunggu dah. Ah, tunggu dah. Ah, tu ado jelek dah, tunggu dah. Ah, udah, kok dia pada lah cair, dia. Ini batigo, tigo long, gua, kan. Ado pondok lagi sekarang. Patang ado yang ni. Hah? Patang ado yang ni. Ado yang? Ado yang kami tak. Oh, aku lain lo kan tu, tigo tu. Kau lain lo kau. Ah, tu lain lo kau. Ah, lain lo kau. Eh, banyak kau. Soalan tu ranjang tu. Ah, ya. Eh, lah, sah kau. Soalan tu ranjang. Kalau nak jambi tu, tigo tu 10 aja. Kanai kali kami tu. Jangan panjang. Eh, ndak masalah lah. Kalau kini bisa kanai, bisuak ndak jua lah dah. Ndak masalah, kini buk je lah, ndak masalah lah, kena pada tu lo dah, Pak, dah. Ada betong je dah masuk panjang ya. Tantu lah. Sampai tujuah. Tujuah, ya. Kalau panjang ada sempat rumah buat. Tujuah, yang inek-inek ni tigo je. Eh, sumpah, rumah urang banyak. Oh, itu lah, itu, itu lah, tamu ka Padang, tak apa tu. Tu lah. Namo ego lah. Tujuh, tujuh. Mak, dia awak, Mak. Mak, mak, ampek dia, dia. Dia Yudi, ah. Masalah apa, berapa? Kau ndak, kau? Ndak. Hah? Ndak. Masuk je lah, Mas. Hah? Masuk lah, amo, anak tu sampai pagi tanya siko. Kan jalan, jalan, jalan. Awak, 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 jalan. Diam, ya, dah. Yudi. Nah. Tujuah, awak, awak. Tujuah dia, nah. Tujuah. Yudi. Yudi. Kau dia anak tigo. Kau dia tigo. Awak lah pagi ko. Tigo pe lah. Bala pangan anu ko. Ah, pangan. Samo Yudi ni. Samo. Yudi tujuah, cari tigo. Ah, Yudi tujuah dah. Bara piti, eh? Awak tigo tu. Tigo je lah. Iyo. Tigo je ni, lah tigo. Wah, kau tambah ya. Kau nak situ ya. Iyo, nak situ. Tujuah, nak tujuah situ. 10 ah. Kau tambah ya. Tambah ya, 100 lah. Itulah lama. Ini deh, ini deh, ini deh. Apa niang lah? Mak, ya, sate. Karena ane bapikia nanti, jadi dia tu naiak ke tenda tu. Pacah. Bapikia beli utang aja. Ni dia, dia, dia. Oh, kini kan bisa utang, orang lain piti nampak kan? Boleh, boleh nampak lah. Acok dah nampak dah sakali saya. Patah boleh utang aja ni. Bukan naiak kata anu je lah keluar ni mah. Tadi? Kalau itu, ya. Iyalah. Dia masalah. Ayo, cek makan batang. Patang uni tu sambilan namo anjua lah. Ah, kalau si bakar duo aleh, ah, anjua sate. Kau nak duo yang makan, nak? Wah, kini dah, Pak. Tidak, jadi tibo je sambilan je kan. Ada kayak itu lah. Kicuah je nak, kecek. Iyo, sate butang tu 50 aja kan. Nak cio je dah. Ada kicuah je. Aku 50 aja. Ah, ndak tu lain tu. Ah, saya cik tu. Padang tu. Ah, iyalah. Masuk saya dah. Tu urang punyo tu namo iko. Itu gilo ke dia nak ada lalok tu. Lalok kan itu. Ah, kau yo ado pese saruk. Ah, tu nak